Yo, Sofía, estaba en la hacienda aquella tarde dorada. El sol de Querétaro caía a plomo, pero la brisa que se colaba entre los arcos de piedra del patio principal traía consigo el aroma dulce de las bugambillas y el jazmín. La fiesta familiar estaba en su apogeo, la música de un mariachi lejano, las risas estridentes de mis tías, el choque de copas de tequila. Era un caos alegre, vibrante, pero mi alma anhelaba un silencio que no podía encontrar allí. Hacía tanto tiempo que no veía a Javier. Años, quizás. Él siempre había poseído esa calma serena, como un lago profundo en una mañana sin viento, pero también había algo en su mirada, una inteligencia aguda que sugería secretos y pensamientos que guardaba solo para sí. Y allí, en medio del bullicio, lo vi. Estaba junto a una gran olla de barro, sirviendo café de olla en pequeños jarritos. Sus manos, siempre me habían fascinado sus manos. Eran grandes, de dedos largos y diestros, moviéndose con una precisión que contrastaba con la robustez de su figura. Llevaba una guayabera blanca, arremangada hasta los codos, revelando unos antebrazos fuertes y bronceados. Sentí que necesitaba rescatar un poco de esa paz que él parecía irradiar. La cacofonía era divertida, por supuesto, pero mi espíritu pedía otra cosa, algo más suave, más íntimo. Javier, lo llamé, inclinándome para que mi voz no se perdiera en el alboroto. Salió como un susurro, casi una confidencia. ¿Quieres dar un paseo? Apenas hemos podido cruzar palabra desde que llegaste. Él levantó la vista, sus ojos oscuros encontrándose con los míos. Hubo un destello de sorpresa, pero su sonrisa fue instantánea y genuina. Era una de esas sonrisas que nacen desde adentro, iluminando su rostro por completo. Asintió, dejando el jarrito de café sobre una mesa de madera rústica. Claro, Sofía. Estaba pensando lo mismo. Solo que no sabía si querrías escapar de esta multitud tan, hizo una pausa, buscando la palabra, animada. Precisamente por eso, respondí con una risa contenida. Ven, vamos antes de que la tía Elena nos reclute para organizar la siguiente ronda de lotería. Salimos juntos, cruzando el césped cuidado donde algunos niños corrían descalzos. Yo era consciente de cada uno de mis pasos, del suave roce de mi vestido blanco de lino contra mis piernas. Era un vestido sencillo, de tirantes finos que dejaban mis hombros al descubierto, y caía suelto hasta justo por encima de mis rodillas. El sol de la tarde lo volvía ligeramente traslúcido, y por un instante me sentí vulnerable, expuesta bajo su mirada. Llevaba unas alpargatas de cuña con cintas que se ataban alrededor de mis tobillos, y sentía sus ojos fijos en el movimiento de mis pies al caminar, en el lazo que ceñía mi piel. Un calor sutil me subió por las mejillas. A medida que nos alejábamos, el estruendo de la fiesta se fue apagando, reemplazado por el zumbido de las cigarras y el susurro del viento entre los pirules. El aire olía a tierra húmeda y a hierba recién cortada. Pasamos junto a una vieja fuente de cantera y tomamos un sendero de piedra que ascendía suavemente por una pequeña colina, adentrándose en una parte más salvaje de la propiedad. Ahora caminábamos entre los árboles en silencio, un silencio cómodo, lleno de cosas no dichas. Podía sentir el calor que emanaba de su cuerpo, aunque no nos tocábamos. Parecía completamente a gusto, pero entonces rompió el silencio con esa voz tranquila y cálida que siempre me había hecho desear escuchar más. Entonces, Sofía, comenzó, y la forma en que pronunció mi nombre, lenta, deliberada, hizo que mi corazón diera un vuelco. Dime la verdad, ¿cómo has estado? Parece que han pasado siglos desde la última vez que hablamos de verdad. Me detuve y me giré para mirarlo, sorprendida no por la pregunta, sino por la intensidad que había detrás de ella. Había algo en su mirada que iba más allá de la simple cortesía. Era como si realmente quisiera saber, como si mi respuesta fuera importante. Y en ese instante, bajo la luz dorada que se filtraba a través de las hojas, sentí que ese paseo iba a cambiarlo todo. Su pregunta quedó flotando en el aire tibio, sincera y directa. Tragué saliva, buscando una respuesta que no fuera una simpleza,
una mentira cortés. ¿Cómo había estado? Era una pregunta tan grande, tan llena de años vacíos. Ah, la vida, ya sabes, comencé, intentando mantener un tono ligero, aunque sentía su mirada penetrando mis defensas. Ruidosa por fuera, a veces demasiado silenciosa por dentro. Trabajo, compromisos, la rutina que nos envuelve a todos. Nada fuera de lo común. Hice una pausa, mis ojos fijos en una mariposa que revoloteaba sobre unas flores silvestres. Pero, ¿y tú? ¿Qué ha sido de ti? Sigues teniendo ese aire de misterio, como si acabaras de salir de un libro antiguo. Él sonrió, y una pequeña arruga se formó junto a sus ojos. Era una sonrisa que me desarmaba. Misterio, dices. Bueno, supongo que depende de lo que consideres interesante. He pasado mucho tiempo con libros, sí. Libros sobre la historia de estos lugares, sobre las estrellas que veían los antiguos mexicas. Cosas que probablemente te aburrirían. Su voz se volvió más suave, más íntima. Pero quizás lo más interesante de todo este tiempo ha sido pensar en cómo sería este momento. Volver a verte, Sofía. Mis mejillas ardieron al instante. Sentí la sangre subir a mi rostro con una fuerza que me obligó a desviar la mirada, fingiendo un súbito interés en las raíces de un viejo mezquite. Tenía esa forma de decir las cosas, frases que en boca de otros sonarían exageradas, pero que en la suya parecían la verdad más pura y natural. El aire se llenó de una electricidad palpable, un silencio cargado de todo lo que habíamos callado durante años. Mientras caminábamos, mis ojos se posaron en un pequeño arbusto del que colgaban unas flores blancas de 5 pétalos, con el centro de un amarillo intenso. Flores de mayo. Su perfume era embriagador, dulce y exótico. Espera un momento, murmuré, deteniendo nuestro avance. Antes de que Javier pudiera preguntar, me acerqué al arbusto y, con delicadeza, corté una de las flores. La acerqué a mi rostro, cerrando los ojos por un instante para inhalar su fragancia profunda. Era el aroma de las noches de verano, de los secretos susurrados en la oscuridad. Y entonces, sin pensarlo demasiado, llevé la flor a mi cabello y la acomodé justo encima de mi oreja derecha, sintiendo el tacto suave de los pétalos contra mi piel. Cuando me volví hacia Javier, me di cuenta de que se había detenido unos pasos más atrás, observándome en completo silencio. Su mirada era firme, intensa, pero no invasiva. Parecía estar absorbiendo cada detalle de mi gesto, memorizando la imagen. Una leve sonrisa curvó sus labios, pero sus ojos guardaban una seriedad que me hizo estremecer. ¿Qué? Pregunté, sintiéndome repentinamente cohibida. Me llevé la mano a la flor, como para asegurarme de que seguía allí. Nada, respondió él, su voz apenas un murmullo. ¿Y todo? Me quedé sin palabras, avergonzada y a la vez extrañamente complacida, sin entender muy bien por qué. Le devolví la sonrisa, permitiendo que esa tensión deliciosa flotara entre nosotros mientras reanudábamos la caminata. Yo siempre había sentido algo por él, desde que éramos casi unos niños, pero nunca tuve el valor de decirlo. Ahora, sin embargo, me sorprendía sentir cómo esa emoción antigua emergía con una fuerza arrolladora, alimentada por su mirada, por su cercanía, por el perfume de la flor en mi cabello. La brisa suave acariciaba mis hombros desnudos, y las palabras que tanto tiempo había guardado parecían querer escapar. Sabía que aquel era el momento. Rodeados por la naturaleza tranquila, en aquel santuario de silencio que habíamos creado. Mi corazón latía desbocado, como si estuviera a punto de saltar de un precipicio. Y supe, con una certeza que me asustó y me liberó al mismo tiempo, que tenía que decirlo. Ahora, o nunca. Me detuve y me giré para enfrentarlo, sintiendo el peso de todos los años de silencio en mis hombros. Busqué en sus ojos oscuros una señal, un permiso, algo que me dijera que podía saltar sin miedo al vacío. Y entonces, reuniendo el valor que me había faltado toda la vida, lo hice. Sabes, comencé,
y mi propia voz me sonó lejana, temblorosa pero decidida. Yo, he estado enamorada de ti desde que éramos niños. Las palabras salieron como un susurro, casi robadas por el viento, como si temiera escucharlas yo misma en voz alta. En ese instante, todo pareció detenerse. El zumbido de las cigarras cesó. La brisa dejó de mecer las hojas de los árboles. El mundo entero pareció contener la respiración, esperando. Solo existía el sonido de mi corazón latiendo con furia contra mis costillas y la expresión de absoluta sorpresa en el rostro de Javier. ¿De verdad?, preguntó, sus ojos muy abiertos, reflejando una mezcla de incredulidad y algo más, algo que no pude descifrar. ¿Era asombro, curiosidad, o quizás alivio? Sí, respondí, encontrando por fin algo de firmeza. Pero nunca tuve el valor de decírtelo. Era demasiado tímida, demasiado insegura. Estaba convencida de que a ti ni siquiera te importaría. Él frunció el ceño ligeramente, como si procesara mis palabras, como si viajara en el tiempo a través de sus propios recuerdos. Luego, una sonrisa triste y amable se dibujó en sus labios. Claro que me habría importado, Sofía. Siempre me importaste. Aquellas palabras fueron un bálsamo, pero también abrieron una vieja herida. Pero, nunca diste una señal, nunca hiciste nada, murmuré, bajando la vista hacia mis pies, incapaz de sostener su mirada. Bueno, respondió él, su voz grave y sincera. Tú tampoco. Hice una pausa, absorbiendo la simple verdad de sus palabras. Tenía razón. Todos esos años, había esperado un gesto, una pista. ¿Y si él también había estado esperando lo mismo de mí? Perdóname, añadió, pero en esa época yo era demasiado torpe e inexperto para darme cuenta de nada. Solo sabía que estar cerca de ti se sentía, correcto. Dio un paso hacia mí, reduciendo el poco espacio que nos separaba. Quizás los dos fuimos inexpertos juntos, dije, mi voz ahora más suave. Pero estamos aquí ahora. Y podemos hacerlo diferente, ¿no? Él no respondió con palabras. Dio otro paso, y ahora estábamos tan cerca que podía sentir el calor que irradiaba su cuerpo, oler el aroma limpio de su piel mezclado con el café de olla. Mi corazón se aceleró aún más. Levantó una mano, despacio, con una delicadeza que me cortó la respiración. Sus dedos rozaron mi mejilla y luego subieron hasta la flor que llevaba en el pelo, ajustándola con un cuidado infinito. El simple roce de su piel contra la mía envió una descarga eléctrica por todo mi cuerpo. Siempre fuiste especial para mí, Sofía, murmuró, sus ojos fijos en los míos. Incluso cuando éramos demasiado jóvenes para entender qué significaba. Nunca dejé de pensar en ti, confesé yo, mi voz rota por la emoción. Y entonces, sin más aviso, sus manos ahuecaron mi rostro, con una ternura que casi me hizo llorar. Se inclinó lentamente y sucedió. Sus labios rozaron los míos, suaves, tentativos al principio, como si temiera romper la magia del momento. Fue un beso cargado de preguntas silenciosas, de años de espera. Pero pronto, sintiendo mi respuesta, se volvió más firme, más seguro. Yo quería esto tanto como él. Era un beso que hablaba de recuerdos no vividos, de secretos guardados, de promesas que nunca se hicieron. Cerré los ojos, entregándome por completo a la sensación, a la rendición. Mis manos encontraron su pecho, sintiendo el latido acelerado de su corazón bajo la tela de su guayabera. Era como si ese único gesto pudiera borrar todos los años de distancia. Cuando finalmente se apartó, apenas unos centímetros, manteniendo su frente pegada a la mía, abrí los ojos lentamente. El brillo en su mirada era intenso, profundo, real. No importa lo que pase después, susurró, su aliento cálido en mi piel. Este momento. Es real. Y yo, incapaz de formular una sola palabra, solo pude asentir, sintiendo que por primera vez en mucho tiempo, estaba exactamente donde debía estar.
Sus ojos brillaban de una forma distinta, ya no eran solo serenos, sino que ardían con una luz nueva, vibrante y viva. «Sigues estando tan hermosa, Sofía», susurró, y cada palabra era una caricia. «Tú siempre lo fuiste para mí», respondí, y la sonrisa que compartimos fue más pura, más lenta, como si de pronto cada segundo entre nosotros se hubiera vuelto infinitamente valioso. Había una sincronía en nuestros gestos, una armonía difícil de explicar. La brisa regresó, suave, meciendo las ramas sobre nosotros como si nos diera su bendición. Y allí, en la quietud del monte, rodeados de flores silvestres y las sombras alargadas del atardecer, sentí que el universo entero se había detenido solo para darnos este instante. Me besó de nuevo. Esta vez fue diferente. Más profundo, más lento, con una dulzura contenida, como quien teme apresurarse y romper algo precioso. Y yo me permití vivirlo, en cada movimiento, en cada respiración, me permití liberar todos los sentimientos que había guardado por tanto tiempo. Con una delicadeza abrumadora, me observaba como si yo fuera una pintura rara, un tesoro que solo había existido en sus sueños. Me apoyé en el tronco grueso de un pirul que tenía a mi espalda, buscando un equilibrio que sentía perder. Parecía que flotaba, ligera, como si me hubieran soltado un ancla que llevaba años arrastrando sin saberlo. Javier seguía cerca, muy cerca. Su mirada recorría mi rostro, mis ojos, mi boca, como si estuviera reescribiendo cada uno de sus recuerdos con esta nueva y deslumbrante realidad. El tiempo se escurría despacio, como la miel dorada de una cuchara bajo el sol. Cada segundo parecía intencional, sagrado. «¿Sabes que no has cambiado nada?», dijo en voz baja, casi para sí mismo. «Tú tampoco sigues siendo el mismo», respondí, sonriendo más con los ojos que con los labios. El río, un sonido corto y dulce que vibró en el aire entre nosotros. Seguía siendo cuidadoso, reverente, como quien sostiene algo frágil y valioso. «He soñado con esto tantas veces», confesó, su voz ronca por la emoción. «Con este momento, contigo». Pero siempre despertaba con el corazón encogido, como si hubiera perdido algo que en realidad nunca tuve. Se me hizo un nudo en la garganta. Quería contarle tantas cosas. Sobre las noches que pasé mirando las estrellas y preguntándome dónde estaría él, sobre las canciones que me recordaban su risa, sobre cómo, incluso después de tanto tiempo, el simple sonido de su nombre podía hacerme temblar por dentro. Pero las palabras parecían demasiado pequeñas, demasiado inútiles ahora. «Yo también esperé», murmuré. En silencio, en secreto, pensando que quizás me lo había imaginado todo. Él tomó mi mano entre las suyas. Su piel era cálida y firme, pero sentí un leve temblor en sus dedos. «Estoy aquí ahora», susurró. «Es lo único que importa». Era como si nuestras almas, después de años de vagar por separado, finalmente se hubieran reconocido en la multitud. Pasó un tiempo que no supimos medir, un lapso hecho solo de miradas y roces suaves. La flor blanca seguía en mi cabello, un pequeño faro en la penumbra creciente. «¿Volvemos?», preguntó él, aunque no hizo el menor movimiento para alejarse. «Dame un minuto más», respondí. «Quiero quedarme un poco más en este mundo que acabamos de crear». Él asintió, apretando mi mano. Y allí, entre raíces antiguas y hojas nuevas, yo lo supe. No importaba la distancia, el tiempo o los compromisos. Algo verdadero y puro había nacido en ese sendero. No era el final de una larga espera, sino el comienzo de algo que, quizás, siempre debió ser. Cuando finalmente emprendimos el camino de regreso, justo antes de que el ruido de la fiesta volviera a alcanzarnos, me detuve. Con cuidado, saqué la flor de mi cabello y se la ofrecí. «Toma. Es para ti». Javier me miró, sorprendido, con una sonrisa vacilante en los labios. «Creo que es la primera vez que alguien me regala una flor». Tomé su mano y puse la pequeña flor en su palma. «Guárdala como un recuerdo. Y aunque se marchite, quiero que sepas que lo que siento por ti,
no lo hará. Él sostuvo la flor en su mano como si fuera el tesoro más grande del mundo. Sus dedos la rodearon con una delicadeza que me hizo sonreír. El camino de regreso lo hicimos en un silencio nuevo, ya no cargado de preguntas, sino lleno de respuestas. Un silencio cómplice y sereno. De vez en cuando, nuestras manos se rozaban, y cada toque era una reafirmación de lo que acababa de nacer entre nosotros. El sonido de la fiesta, la música y las risas, crecía con cada paso, pero ya no me parecía un caos. Ahora sonaba como una celebración, la banda sonora de nuestro propio comienzo. Al entrar de nuevo en la luz del patio, todo parecía igual, pero para mí era un lugar completamente diferente. Nos soltamos las manos con una vacilación casi imperceptible, una promesa silenciosa de que volveríamos a encontrarnos. Él se dirigió a saludar a un tío que lo llamaba, y yo fui hacia la mesa de las bebidas, sintiéndome flotar. Mi cuerpo estaba allí, pero mi mente seguía en el sendero, bajo los árboles, viviendo una y otra vez el tacto de sus labios. Sofía, querida, te ves radiante. La voz de mi prima Isabela me sacó de mi ensoñación. Ella siempre estaba en el centro de todo, con una sonrisa y una copa de vino en la mano. Hola, Isa. Solo es el calor de la tarde, respondí, intentando sonar casual. No, no es el calor, dijo ella, sus ojos brillando con picardía. Acabo de verlos regresar a ti y a Javier. Hacen una pareja preciosa. Él es un buen hombre, de los que ya no quedan. Asentí, sintiendo un rubor de felicidad. Y su prometida, Elena, es un verdadero encanto. Muy simpática. ¿Ya la conociste? Llegó con su familia anoche, desde Monterrey. Las palabras de Isabela cayeron en el aire y se quedaron suspendidas, sin hacer ruido, pero con el peso de una roca. Prometida. La palabra rebotó en mi mente, una y otra vez, sin encontrar un lugar donde encajar. No tenía sentido. Era un error, una broma de mal gusto. Miré a Isabela, esperando ver en su rostro la señal de que estaba bromeando, pero ella seguía sonriendo, ajena al cataclismo que acababa de provocar dentro de mí. El mundo a mi alrededor se distorsionó. La música del mariachi se convirtió en un zumbido agudo y lejano. Las risas de mis tíos sonaban como gritos distantes. Mi respiración se quedó atrapada en mi pecho, y un frío helado comenzó a subir desde mis pies, congelando cada parte de mi cuerpo. Mis ojos, de forma automática, buscaron a Javier a través del patio lleno de gente. Y lo encontré. Estaba de espaldas a mí, hablando animadamente. Y a su lado, con una mano apoyada con familiaridad en su brazo, había una mujer. Una mujer hermosa, de largo cabello oscuro, que reía por algo que él acababa de decir. Él le sonrió, una sonrisa abierta y feliz, la misma sonrisa que me había dedicado a mí hacía apenas unos minutos. Y entonces lo vi. El movimiento fue casual, casi inconsciente. Él sacó la pequeña flor blanca de su mano y, con un gesto distraído, la deslizó en el bolsillo de su guayabera, sobre su corazón. El mismo lugar donde mi confesión y mis besos deberían haber estado. La flor que era un recuerdo. La flor que era una promesa. La flor que, aunque se marchitara, representaba un amor que nunca lo haría. Ahora no era más que una mentira guardada en su bolsillo, un secreto robado que pertenecía a otra. Todo el aire abandonó mis pulmones. El suelo pareció desaparecer bajo mis pies. Él se giró un poco, y su mirada cruzó el patio y se encontró con la mía. Por un instante, su sonrisa vaciló, como si viera el horror en mi rostro. Pero ya era demasiado tarde. La melodía se había roto. Y yo solo era el eco de un silencio ensordecedor.